Lôn na pertanyaan keu aduen lôn. Tanyoe bèk lé meunoleh keu beulakang, bèk lé tangieng u likot. Nyan hanya jeuet tacok saboh iktibar, hendak tapeugét-peugét that pih han lé gét. Keu ukeue program abang. Lôn kira abang leubeh teupeue di luwa nanggroe, na di peulatihan pasukan-pasukan. Nyan pasukan nyan pajan jeuet dipuwoe, walaupun seubeuna jih han jeuet tameukalam hinoe. Lheueh nyan, hana cara laén abang. Peue tamuprang, peue nyoe, peue jih. Karena hana seulama jih di ateueh meja nyoe seuleusoe. Nyan, tidak semua masalah dapat diselesaikan di atas meja. Kadang bak ujong pena nyoe hana. Teutap tamuprang. Jalan satu-satu jih. Oh, man cara-cara prang kiban, man na neupeugah lé syara bunoe nyoe ka kurban nyoe mantong kiban cara. Oh, berarti meunyoe ka meunan, jeuet keu warga negara nyang baik. Karena dalam sistem perjuangan, meunyoe beujuang, beujuang beuserius, beujuang beuhabéh-habéh. Meunyoe memang hana ka keujeuet keu warga negara nyang baik, nyang lagèe rakan-rakan geutanyoe, Indonesia Raya, calon droe bupati, gubernur dan segala macam. Jadi meunan bak lôn, bak pat lôn bacut, mungkin jeuet tangkih atau jeuet neubi paparan, kamoe putiek that dalam hal ideologi, kamoe hanya sikrek-sikrek balok, lagèe haba bunoe hana meuhopong. Jadi kira-kira meunyoe na harapan-harapan ureueng luwa jeuet neuwoe, peue nyang jeuet tapeugét di nanggroe, karena aksi tetap di nanggroe, diplomat tetap di luwa. Nyoe perbedaan pendapat adalah warna, bang. Cuman sepakat bunoe bèk tateumeunak-teumeunak, nyoe tanyoe ka tuha-tuha. Kiban nyang jroh nyang tacok sikap bahwa nanggroe nyoe butuh geutanyoe. Nyoe ka mawoe jih ka ipeungeut, meusaboh ka ipeungeut, ka meubalot. Tetapi kri barangkaban jaroe-jaroe ureueng nyan, gaki-gaki ureueng nyan nyang ka meunan-meunan geujok nanggroe keu Jawa nyan. Meunan lé seulapeh tulang kantô. Göt, alhamdulillah, kuru seumangat, adoe Moskow. Droeneuh tinggai nanggroe dingin nyoe, Moskow beuh. Luar biasa. Jadi, lôn kon lôn bi tanggapan, droeneuh cukup carông watèe neubi pemaparan, sehingga kesan nyang lôn teurimong memang droeneuh ka sadar bahwa Aceh nyan uroe nyoe teungoh dicuca lé cuco Soekarno. Man peubeda cuco-cuco Nek Indatu teugeudayong, cuco-cuco Teungku Chik Muhammad Saman di Tiro, Teungku cuco Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Jadi meutanyoe cuco-cuco jih, pakriban cara cuco pahlawan Aceh talu ngon pahlawan Soekarno. Awaknyan pahlawan isi kheun keu Soekarno kan. Uroe nyoe, masa nyoe keu geutanyoe taikat keuieng tapeusaboh droe teuh di dalam jamaah Aceh Merdeka nyang hana kompromi ngon musoh geutanyoe. Sabab seucara huköm Islam tanyoe sah, seucara huköm donya tanyoe sah. Malah si Wahid bunoe lôn ulang bacut nyoe, ayah muda. Bak tanggal 5 buleuen 5 2000 si Wahid diakui di Geneva do. Jadi pergerakan Aceh Merdeka nyoe diakui oleh Presiden Wahid bak tanggal 5 buleuen 5 thon 2000. Watèe teujadi Koha phon dipeugöt lé Harry Donald Center, na teuingat neuh? Atau bèk mungkin droeneuh meunoe neupeugah thon 99. Thon 99 Wahid ka lom jeuet keu presiden. Ha, jadi oke. Menyangkut dengan pengakuan sidroe presiden penjajah terhadap pergerakan dan geukheun lokomotif perjuangan nyang uroe nyoe ka kesan jih ka terpecah belah, geutanyoe nyan bèk jeuet keu halangan bagi para pejuang Aceh. Karena takalon uroe nyoe pakiban Papua nyang 12 droe, 12 boh hun awaknyan, pecah 12 boh. Begitu beureutoh prang uroe nyoe di Papua meusaboh awaknyan. Nyan banmandum rahasia Allah. Di awaknyan pih na Tuhan di cit. Geutanyoe tameutuhan teuh deungon Tuhan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi ketika na terjadi perpecahan di, peu keuh di dalam, peu keuh di luwa, nyoe bèk jeuet keu halangan bagi para pejuang. Bèk na alasan uroe nyoe, "Oh, ureueng luwa mantong han geutem meusaboh, pakiban tanyoe meusaboh." Ha, nyan bèk, bèk. Nyan geukheun nyan propaganda. Bèk na lé teubiet lam bahasa aneuk-aneuk para pejuang, peu keuh aneuk syuhada, peu keuh para pejuang keudroe. Bèk na lé alasan jak peugah, "Oh, bah meusaboh droe nilai, bah meuseutôt awak kamoe, soe taseutôt." Di gampông uroe nyoe lôn peugah, jalan teubiet nyang paleng gèt, nyoe tapeugèt peumetaan geukheun mapping, bahasa Inggris. Keukuatan bansa Aceh uroe nyoe na di gampông-gampông. Keukuatan sipa-i na di kanto-kanto dan di kota. Arti jih di ibu kota provinsi ataupun di ibu kota kabupaten atau wali kota. Jadi keukuatan bansa Aceh di gampông-gampông. Jadi pakiban cara tapeukong keukuatan gampông-gampông nyoe walaupun ideungoe lé sipa-i hana peue-peue, nyan peugèt persiapan biawai. Geutanyoe tapeudong Baitul Mal, lagèe lôn peugah bunoe. Baitul Mal nyoe peunteng that, sabab nyoe keukuatan fisabilillah nyan na di sinan di dalam Baitul Mal. Nyoe lagée droeneuh Walid, peureulée neupeutrang bacut nyoe teuntang hak-hak fisabilillah. Bék jak peutupat uroe nyoe fitrah saja, jak bagi-bagi fitrah pih Teungku. Ha nyoe lôn ék ateueh Teungku Walid bacut, hana peue keu Walid. Sabab Walid turi lôn sabab. Hana lôn kheun keu Walid laén beuh, bék salah-salah treuk. Nyoe keu Walid nyang poh nyoe. Ha, jadi Walid neupeumeu'ah lôn, droeneuh beuneupeutrang bacut pakiban nyang geukheun fisabilillah. Kiban nyang geukheun jihad, pakiban nyang geukheun syahid, pakiban di dalam Baitul Mal nyan na geubagi lapan boh sinef, fakir, miskin, kaum duafa, hak fisabilillah, hak inong balée, hak aneuk miet jak beuet, hak amil, hak nyoe, hak jih. Nyoe nyan neupeutrang, pakiban supaya beulahé mujahid-mujahid dan mujahidin fisabilillah. Bék beuet, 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 beuet meu-50 thon, ban iteubiet beuet hana iteupeue bahwa nanggroe teungoh ijajah lé sipa-i. Nyoe sayang teuh. Ha, nyoe keu Walid nyoe. Walid na deungoe? Ho Walid. Peue ka seungab Walid? Bék gabuek kampanye beugeuteume duek waki gubunur. Bék lagée nyan. Sabab waki gubunur nyan waki gubunur Jawa nyan, jaroe kaki sipa-i nyan. Hana seuneulheueh treuk. Tatib jih kon tatib dayah lé treuk, ka tatib sipa-i. Hai tata tertib jih. Hana lé jakrong inan. Uma kupikir saya neudukung keu lôn, kuyue keu wakil bupati, ka hana tapi droeneuh. Tak balik lah. Lanjut, lanjut. Mas. Kupikir keu lôn wakil bupati, saya ka harap paih hari guna wakil bupati. Mah hana sesuai. Ah, nyan treuk droeneuh nyan wakil bupati, hai bisok jakrong lé, yue sôk luweue lagée Ma'ruf Amin. Barokon ngon jakrong nyan, nyoe ka ngon luweue nyan. Ha, kayue pakai luweue dalam. Biasa awak sôk jakrong hana luweue dalam kan? Hanya mayang. Sabab biasa teungku bagah that cak boh geuh, sabab hana luweue dalam. Hanya jakrong. Jadi hana peue nyang tacah bacut na Walid nampak. Jadi Walid beukayém neuceuramah teuntang pakiban nyang dalam ayat peue kheun nyan, ayat An-Nur ayat 50. Kiban harta rampasan prang, kiban nyang geukheun ayat At-Taubah ayat 60, kiban nyang geukheun jihad, kiban geukheun fisabilillah. Bék neujak peuteupat, pakiban cara beumeunang teungku beujeuet keu waki gubunur. Watée tulak ka beungéh. Ka seumalon, ka mengundurkan diri. Bék lagée nyan. Malée di eu lé aneuk miet. Kamoe, ha, nyoe bacut. Lôn ék ateueh droeneuh bacut Walid. Apa dah beuteucabut benda satu? Oh, jadi bék bacut-bacut ka seumalon, ka seumalon, ka hana teurimong, hana dihargai lôn, kuturot keudeh dari tuha peuet, tuha nyoe, tuha jih, ujong-ujong cita-cita beujeuet keu lamiet Jawa. Hai mé, hai mé lé tuboh nyang teungku, hai peungeut lé Jawa 24 jeuem. Ha, nyoe lôn peugah lucu bacut, bék mé lam ulée pih nyang deungoe beuh. Bék treuk pike lôn ka lheueh akheun keu teungku iba. Pane na akheun keu teungku. Teungku nyang peunteng beusadar geuh, lheueh geubeuet, lheueh geubaca kitab, geulawan keuzaliman, geulawan peunjajah, beugeudeupeue nanggroe Aceh teungoh ijajah, teungoh irupah lé gob nyan. 79 thon ka. Meunan ilée teutap seumangat dan istiqamah. Nyoe Walid lôn lakée meu'ah beurayeuk bak ureuëng droeneuh lôn treun beuh. Jadi sigoe treuk nyan na peue, bah peue, Bukhtanazar nyoe, sigoe treuk lôn peusan bak ureuëng droeneuh meunyoe neupeugah haba bék neupeugah dikotomi, bék neupisah droeneuh deungon prinsip-prinsip peujuangan. Nyoe harapan lôn bak ureuëng droeneuh. Ha, meunyoe jeuet, meunyoe jeuet, oke. Jroh Teungku Fadlun, hanyoe ka tahai Teungku Fadlun kan? Oh, lôn lakée meu'ah. Jadi, keu lagée nyan, lôn lakée meu'ah sibaroe nyoe kan, ka gasa-gasa bunoe dua kan? Ah, ilôn pih lagée nyan cit. Hana sempurna, ya. Lôn lakée meu'ah sibaroe nyoe. Geutanyoe ya, karena saboh darah, saboh keturunan tu. Ya, karena harapan lôn cuma saboh sagai. Aceh beumeurdeka, bansa droe teuh bék tapoh. Ya, bék teujadi perpecahan antar bansa droe teuh. Seb jai ka keureubeuen bansa Aceh teuh. Lheueh ipoh lé Belanda, ipoh lé Cumbok, ipoh lé Jepang, ipoh lé Pai lam baroesa. Bék sampai nyoe terakhir tapoh lom sabe-sabe bansa droe teuh. Nyan sagai harapan lôn. Berbicara ideologi Aceh Merdeka bak media sah-sah saja. Tapi kiban cara komunikasi atau edukasi ideologi Aceh Merdeka nyang tasampaikan beutajaga bék sampai memunculkan perpecahan, nyan sagai. Lôn sepakat that dengan ideologi Aceh Merdeka. Kemudian saboh poin teuk. Bansa Aceh nyoe akan meusaboh. Tapi beuna keukuatan di luwa nanggroe. Karena peue? Peungalaman bansa Aceh nyoe, thon 2002 dan 2003 sigohlom darurat militer, nyoe bansa Aceh ikuasai Aceh hampir 70%. Sipa-i hanya dikuasai kota-kota sagai. Iteubiet dari kota hana lé seulamat awaknyan. Ikuasai lé bansa Aceh mandum. Bahkan secara administrasi, GAM ka menguasai administrasi 70% di Aceh. Nyang hana dikuasai lé GAM cuman kota-kota sagai, karena nyan wilayah TNI Polri. Dan nyang lôn peugah, bansa Aceh ka lheueh dimeusaboh. Tapi ketika kekuatan di luwa nanggroe hana, justru nihil, hana hasil. Bahkan di saat ka meusaboh nyoe, sipa-i nyan dikirém darurat militer u Aceh. Dan harapan lôn, bansa Aceh nyoe peureulée meusaboh, tapi bék watée lheueh meusaboh, ikirém lom darurat militer u Aceh, ipoh lom bansa Aceh, sedangkan di luwa hana kekuatan. Oke, boleh peusaboh bansa Aceh, apabila memang kekuatan di luwa nanggroe ka na, nyan bansa Aceh ka siap. Nyan sagai bak lôn, Teungku Fadlun. Teurimong gaséh. Assalamualaikum.